Halleluiah. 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 Damna hatna hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Tua Topa pahtawi in khut beng khatvei awng ziahziah lai ding le. Halleluiah. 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 Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. I vekpi in ah tu kik ni le. Khai leh tuni in ah Pasian hong ompihnate hangin ama hoihnate lungngai in ah hih bangin ah, a thu sin in ah tha la thei ding hun manpha hong pia Topa in minthanna ngah ta hen. Pasian kammal simna nei ni in ah hih a masa i vekpi in ah simkhawm ni maw? Tua lote belkin a hun zui in ah simkhawm mai ning in ah. Kituakin sim ni le khat, nih, thum. En un, ka Pa in note hong piak ding a, a hong kamciamsa ahi Kha Siangtho kong sawl ding hi. Ahi zongin tunglam panin vangliatna in note a hong tuam khit mateng Jerusalem khuapi ah na ngak phot un, a ci hi. Luka lian 24, a neu 49na hi in ah, Topa in ah i sim kammal om bangin ah a thakin ah mimal kim tuni in ah Topa lawnna tawh inn lam hong ciah kiksak ta hen. Khai leh Kha Siangtho tuamna in hong gah phasak. Halleluiah. Kha Siangtho in ah hong tuam ciangin ah hong gah phasak hi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho in hong ompih ciangin ah eite i nuntakna sungah hong limcisak ahih manin ah tua Topa in ah minthanna ngah hen la, a gah pha ahi dingin ah Topa in gah phatna tawh inn lam a ciah dingin Topa in a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khai leh nungin ah April kha in ah Kha Siangtho thu mah i gen a, ahi zongin ah Kha Siangtho i nasep dan nam nih zong kong gen sasa hi in ah, zong kithuap zong om in cin, ahi zongin ah i tel semsem ding mate, i tel semsem dingin tuni in ah tua tungtawn in ah tha la nuam hi hang. Nunga i gen ahih leh bel Kha Siangtho, Jesu Gumpa le Honpa in i san ciangin, ahih kei leh tu hun sung tenga i sin mah bangin ah Jesu pen sihna panin thokikin a thawhkik ni, Johan a lian 20, a neu 22 pan 23 i et ciangin, Johan 21, 20, 21 ci zaw hi. I et ciangin ah bang mu hiam cih leh Jesu a thawhkik khit tak ciangin, Johan 21 maw, a neu 22, 23 ah, Jesu a thawhkik ni in ah a nungzuite kiangah amah in ah a hu sangin ah Kha Siangtho na sang un cin, a hu sangin ah huih mut in ah tua pen a sungah mutsuk hi. Tua pen Mangte pau le indwelling spirit. Tua in ah Kha Siangtho, Jesu Gumpa le Honpa in i san tak ciangin ah Jesu i san manin ah i sunga hong teng Kha Siangtho. Tua pen Efesa lian 1 13nate, Kolose, Korin masa lian 4 a neu 30nate ah a na gen maw. Tua pen Kha Siangtho ciaptehna, tua pen sunglam pana indwelling spirit hi in. Tua pen koi pana kigen hiam cih leh, Ezekiel sungah, Ezekiel 36, 25, 26, 27 in ah, tua sungah, tua sunglam Kha Siangtho i lungtang sapek a dinga a na genna pen tua lai na na gen in, tua pen koi ah hong zom hiam cih leh Johan lian 3 a neu 3, 4, 5na sungah na na gen a, tua pen dena i gen mah bangin ah Ezekiel sungah bel bang ci, note na suang lungtangte uh maw, Kha Siangtho tawh kong laihsak ding hi, ci-in ah tua suang lungtang pianthak ma tua pen Kha Siangtho in ah hong satkhamin i mawhna hong kiphawksakin, tua in ah pianthakna i ngah tak ciangin ah tua pen Nicodemus tungah Jesu in a na gen, Johan a lian 3na, a neu 3na panin a na gen pen tua pen, tui le kha tawh na pianthak kei leh vangam na lut thei kei ding hi, cihna hi-in. Tua i gen ding ahih leh Luke i perspective pan hi in ah, Luke in ah, amah in bang na gen hiam cih leh, tua mah bangin kamsangte in ah Joel a lian 2na a neu 28, 29, 30te sungah a na gen pen, hun nunung ciangin Kha Siangtho hong tung ding a cih pen, Luka in ah tua lamsang a tunglam pana kibuasuk mate, i gengen ngei hi in ah, Tua lamsang Luka in ah na na gen in ah tua pen Pentecost ni a hong tung pen tua Kha Siangtho cih ciangin ah a tuamtuak cihna hi lo in ah, sunglam pan a Topa in ah Kha Siangtho tawh na hong sep, a tunglam pan a buaksuk tawh na hong sep, Kha Siangtho tawh na hong sep dan nam nih om in, tuni a i gen nop nung a ahih leh bel sunglam pan a tawh gen in ah, tua in ah bangci hong hoihsak, hong siangthosak, Jesu tawh hong kisun sek tekteksak. Tua in ah ahih leh vangliatna lam gen in ah, Luka in ah bangci gen hiam cih leh, amah in ah vangliatna lam na na gen in ah tua pen tuni in ah tawmkhat kikum nuam hi hang. Tua ahih manin Jesu thokik in ah a thawhkik khit tak ciangin van a kah ma-a a nungzuite tawh a kikholhna sung vuah hih pen a gen nunung lam na na hi in. Tua ahih manin en un, ka Pa in note hong piak ding a, a hong kamciamsa ahi Kha Siangtho kong sawl ding hi. Ahi zongin tunglam panin vangliatna in note hong tuam khit mateng Jerusalem khuapi ah na ngak phot un a ci hi. Tua tunglam pana hong paisuk vangliatna a cih pen tua Kha Siangtho a na genna ahi ve. Hih lai zong Kha Siangtho mah na na ci pah maw? Kha Siangtho kong sawl ding hi. Jesu in a nungzuite kiangah a gen. Tua pen Johan 14na sungah zong na na genkhol. Johan 14 a neu 16na ah zong na na genkhol. Tua Bible semah lun gen kha keng na, sorry na, tawmkhat a thu in na gen lelo. In, tua lai-ah na na, Jesu in ah kei vanah pai ding, Pa kiangah pai ding. Tua khit tak ciangin ah note tawh omkhawm tawntung ding Kha Siangtho kong sawl ding ci-in ah, kei pai leng hoihzaw hi. Pai kei leng Kha Siangtho hong pai lo ding ahih manin kei ka pai hoihzaw hi ci-in ah Johan 14na sungah na na gen hi. Tua pen tu-in ah i gen nop in ah, hih a gen thu pen Luka in ah na na gen in ah, tua pen Luka in ah den a i sim mah bangin ah, Luka 24:49na sungah, note in Jerusalem ah na na ngak un mate. Keima hong sawl ding Kha Siangtho, tua tunglam pana vangliatna na na ngak un ci-in ah, tua in ah hong tuam ding hi. Manglai Siangtho le version dangte hi leh, tua vangliatna na silh ding uh hi ci ahi ve. Cloth ding mate, silh ding ci ahi ve. Tua vangliatna na silhsuk ding uh, tua hun mateng Jerusalem ah na na ngak un ci-in ah, hih bangin ah na na gen hi. Tua ahih manin ah a tangthu i theihsa ahih manin ah tam gen lolo khat in ah, Thuciam Lui a khat tawh tha la khawm nuam hi hang. Tua ahih manin hih lai-ah vangliatna na ngah matengun na na ngak un Jerusalem ah. Tua pen a tomin ah tun bel Pentecost hong tung nai kei. Ahi zongin ah hong tun nai loh hangin ah tua i muak ahih leh bel a hun zui-a phawkna hi a. Ahi zongin ah tua Kha Siangtho pen tuma kum 2000 lai peka hong na kibawk khin ta ahih manin tuni-in ah nang le kei sungah omin, eite tawh hong omkhawmin, i om omna ah om tua Kha Siangtho ahi Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni-in ah tua Kha Siangtho Luke in ah a na gen ciang, Luke in ah vangliatna lam na na gen in ah, Paul in ah ahih leh sunglam pana lam na na gen in ah, tua gel a gen dan uh amau kibang lo ci-in ah, a gen dan uh. Paul in ah pen pianthakna lam usapi a man, hoih nading lam, Kha Siangtho gah lam a man lim gen. Luke in ah Kha Siangtho letsong lam a man gen in ah, tua a kibawsuk Kha Siangtho hangin ah Kha Siangtho letsong pen a mite tungah hong tung ahi ve. Tua ahih manin ah hih lai-ah Luke in ah tua lam na na gen in, Luke i cih pen amah doctor hi in ah, tangthu siam zong hi ci, historian zong hi in ah. Tua ahih manin hih in ah Luke in ah a na gelhte pen amah in khat zong, bangci dia Lai Siangtho siamte in ah kipelhsak lo. Amah pen tangthu siam ahih manin ah hih sitset in ah tangthu a ban in ah gen hi ci-in ah. Jesu suahna bang ahih leh amah in ah Mary i suah, Mary i genna tungtawn panin a man gen. Bang hang hiam cih leh Mary pen dam lai. Ahi zongin Mate in ah pen Joseph i genna tungtawn panin gen hi ci. Ahi hang Luke in ah Mary i kiang pana information tawh Luke in ah na na gen. Tua bang dan hi in ah, tuni-in ah tua ahih manin hih lai-ah note in Vangliatna na ngah mateng un ah Jerusalem ah na na ngak un ci-in ah a nungzuite kiangah a na gen hi-in, a tomin a tangthu theih khin ahih man tua pen Sawltak a lian 2na sungah hong tangtung in, Luke in ah hih a gelh tak ciangin ah bangci gelh hiam cih leh, Luka pen hih Jesu i vankahna tawh na na khup in ah, ahi zongin Sawltak pen Luka mah i gelh hi in ah, amah in ah Jesu i vankahna hih a khupna tawh pan kik in ah, aman tua tawh Sawltak a lian 1na sung pen tua tawh na na gelh ahi ve. Tua ahih manin tua Sawltak a lian 1na sungah zong Jesu vankahna mah na na kigen. Ahi zongin ah tua panin ni 10 a ngaksak tak ciangin ah Pentecost ni-in Kha Siangtho hong kibua, Sawltak a lian 2na sungin. Tua sung teng khempeuh bel theimang khin ahih manin ah tampi takin ah gen kei ning. Tua ahih manin tua Kha Siangtho vangliatna na ngah uh ciangin ah note in pai kawikawi unla ci a mate, thugen ding ahi zong bang ahi zong teci pang dingin ah sawl in ah, a tomin ah ci leng Luka a lian 2, Sawltak a lian 2nate, 3na, 4na i et tak ciangin ah, nungzuite zong hi lo, pawlkhatte in ah Pasian thu tangko in ah mite dam ziahziah ahi ve. Tua bangin ah vangliatna tawh Pasian in ah na na tonpih hi. Tua ahih manin ah tua bangin ah vangliatna a ngah tak uh ciangin ah, tua vangliatna Kha Siangtho amaute tungah a kibuak tak ciangin ah, tua a kibuak khit takteh, a dangte bel i gengensa ahih manin ah pai zatzat ni in ah, a nihna, tua Kha Siangtho in ah pilna pia, tua Kha Siangtho in ah pilna ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah mite pen Kha Siangtho tawh kidimsak maw. Kha Siangtho tawh kidimsak in ah, tua ahih manin sanggamte aw, note lak panin na pahtak uh Kha Siangtho le lungpilna tawh a kidim pasal sagih hong teelkhia un. Hih nek le dawn a vaihawm dingin amaute ka seh ding uh hi. Lungpilna le Kha Siangtho tawh a kidim. Halleluiah. Tua ahih man tua Kha Siangtho tawh kidim cih pen a tunglam pana hong kibuasuk Kha Siangtho tua tawh kidim in ah, tua in ah pilna zong hong pia. Tua khit tak ciangin ah a banah pai zatzat lehang bang mu hiam cih leh upna hong pia tua Kha Siangtho in. Jesu Gumpa le Honpa san a upna ciang ahi lo a, up cih taka up a, nakpi taka supernatural mate, a mihing i tehna, mihing i muhna tawh a kanval a upna, tua Kha Siangtho kibuakna a sang mite in ah tua bangin ah na na ngah in ah, upna tawh kidimna. Tua ahih manin ah hiah Sawltak 6:5na sungah, hih thu mipi bup in hoihsa ahih manin, thu upna le Kha Siangtho tawh a kidim Stephen, Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, Parmenas le Antioch khuami Judah mi a suak Nicholas te a teelkhia uh hi. Upna tawh a kidim, Kha Siangtho tawh kidim, upna tawh kidim. Tua pen Kha Siangtho, a lehlam khat panin ci leng Kha Siangtho sunga baptisena kici in, lam khat panin Kha Siangtho tawh kidimna kici in, Kha Siangtho tawh sunga kidimna maw, Kha Siangtho baptisena a ngah khit uh tak ciang hih bangin ah Pasian in a lamdang teng tuate sungah upna nakpi takin ah pia in ah, sih ding ahih leh zong si ngam. Ka gen theih zel mah bang nungzuite bang ahih leh a thawhkik ni uh in ah Jesu a pai takteh sikha hi ei ci-in ah lau uh. Ahi hang Pentecost khit tak ciangin amau pen lau nawn loin sih ding ahih leh zong si ngam in ah, thuak ding ahih leh zong thuak ngam in, tua pen Kha Siangtho kibuakna, Kha baptisena a ngah khit uh ciangin ah tua bangin ah nungta ngam uh hi, thuak ngam uh hi, sih a kul leh zong si ngam uh hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a zom ah, tua bangin ah Kha Siangtho baptisena a ngah khit uh ciangin ah bang ci uh hiam cih leh, hehpihna, grace le vangliatna, power tawh kidim uh hi ci. Hih lai-ah Sawltak 6 a neu 8na sungah, tu-in Stephen Pasian hehpihna le vang tawh a dim mi khat hi a, mite lakah a piandang mahmah le a lamdang limte a pawl hi. Tua bangin ah Stephen pen hehpihna tawh la kidim, tua khit tak ciangin ah vangliatna tawh zong kidim. Na lamdangte bawl in ah tua bangin ah Pasian in ah nakpi takin ah na na zang in ah tua bangin ah kha baptisena a ngah khit uh tak ciangin ah tua bangin ah Pasian in ah a nungzuite zongin a thu um mite nakpi takin ah a na zatna kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah a zomah bang mu hiam cih leh, na hoih sem leh thupha bawl den. Kha baptisena a ngah khit uh tak ciangin ah na hoih sem nuam, thupha bawl nuam. Sawltak lian 9:36na sungah, tu-in Joppa khua-ah Tabitha, Greek pau in Dorcas a kici nungzui numei khat a om hi. Tua nu in mizawngte huhin thupha a bawl tawntung numei khat ahi hi. Mite khual, kiniamkhiatna, kindness mate nei, tua khit ciang charity, piakkhiat nopna, kipumpiak nopna, huh nopna, panpih nopna, tua bangin ah nei ci-in ah, hih bangin ah tua na na gen hi. Tua pen tunglam pana Kha Siangtho a sangte in ah tua bangin ah a nuntakna uh pen kiphalna mate, Pasian ading sep nopna, mite huh nopna, veina lungsim, tua bangin ah nei uh hi ci-in ah tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah a zomah bang mu hiam cih leh lungnopna tawh kidim hi ci. Sawltak 13:52na, nungzuite ahih leh lungnopna le Kha Siangtho tawh a kidim uh hi ci-in ah, nungzuite lungnopna le Kha Siangtho tawh kidim uh. Tua khit tak ciangin ah a zomah bang mu hiam cih leh lamdangsakna, wonder mate. Sawltak a lian 3 a neu 10na ah, biakinn kongpi hoih gei-a sum ngen a tupa hi ci-in a thei uh hi. Amaute tungah thupiang a muh uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Amah pen dam ahih manin ah mite in a muh ciangah lamdang sa hi mawk ahi. Halleluiah. Tua Kha Siangtho nasepna hong tun tak ciangin ah Johan le Peter-te in ah, ko ka neih uh bangmah om kei. Ka neih uh Jesu min tawh tho inla, ding in, lam pai in a cih leh, Pasian in ah damsak in ah, tho in ah, ding in ah, lam pai in, tua pen mite in ah lamdang sa hi mawk ahi ve. Tua ahih manin ah ute naute, hih lai-ah a zomah bang mu hiam cih leh, tua Kha Siangtho pen a tawpna kamciam Kha Siangtho hi-in mi khempeuh adingah hong piak hi mawk ahi ve. Sawltak a lian 2 a neu 39na. Hih lai-ah bang hang hiam cih leh Pasian in ama kamciamna pen, ama kamciamna a cih ciang tua Kha Siangtho a genna hi ve. Note tung le na suan na khakte uh tung le gamlapi-a om mi khempeuh, i Topa Pasian in a sap mi khempeuh tungah a hong bawl ahi hi ci-in a dawng hi. Hih lai-ah, "The promise is for you and your children and for all who are far off." Hih lai-ah, nang le na tate le tua khit ciangin a gamla omte a dia cihna hi ve. A gamla om a cihte pen kuate hiam cih leh, eite ading, Gentile mite adinga tua hih pen Joel a lian 2na, 28, 29 panah Peter in ah a na gen kik ahi. Tua a gamla a om, tua mah ahih leh Judah mite bek. Ahi hang hihte pen no ading zong, minam dangte mi khempeuh in zong a ngah theih nading tua Kha Siangtho pen hong kipia hi ci-in ah gen in ah, hih lai-ah, "For all whom the Lord our God will call." I Topan a sap ding mi khempeuh, Pasian in ama ta dingin, ama mi dingin a sap ding mi khempeuh adingah tua Kha Siangtho pen hong kipia hi ci-in ah hih lai-ah a na gen na na hi. Tua ahih man ute naute, tuni-in ah tua Kha Siangtho pen, den a i gen mah bangin hong kipia, Jesu Gumpa le Honpa in i san khit ciangin tua bek tawh a mai hi loin, tua khit tak ciangin den a i gen mah bangin tunglam pana hong kibuasuk Kha Siangtho pen Pentecost ni-in ah tuma kum 2000 lai pekin ah hong pai khin ta a. Tua ahih man tua sungah kidiah in, tua sungah kha baptisena i ngah khit tak ciangin, tua in vangliatna a tuamtuam hong pia in ah, pawlkhatte kamsanna, kamtuam a khiatna, gentheihna, cina damsakna, tua khit tak ciangin ah, a tuamtuam, word of knowledge ci-a Pasian thu theihna, tua khit ciang word of wisdom, pilna, a tuamtuam tampi tak, gift tampi tak, siamna tuamtuam tampi tak hong pia in ah, tuate pen tuni in ah thu um mite in ah ei a ding hi loin mite a dingah zat kik dingah Pasian piak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tua Kha Siangtho, tunglam pana Kha Siangtho a kibuasuk i tan tak ciangin ah, tua in ah nang le kei i nuntakna sungah hamsatna i thuak zongin, ahih kei leh tua khempeuh ah Topa in hong ompihna a thakin ah hong kilangsak hi ci-in ah tuni in ah a thakin ah kiphawksak nuam hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ute naute, hih Lai Siangtho Thuciam Lui ah khat tungtawnin tha la lehang, Gideon a kici, Thukhente a lian 6na panin ah en leng kimu in ah, Gideon pen amah a minam sungah zong, aw, ko pen Manasseh minamte, tua pen Israel sungah zong a gina lo pen, tuate sungah kei le ka innkuante pen a gina lo pen hi ung ci ahi. Amah pen zong a meidawi a tuamtuam ci mai ni. Ahi zongin ah tua pen Pasian in ah Israel mite pen Egypt panin a paikhiatpih khit tak ciangin, Kanaan a luah khit tak ciangin, kumpi a piak manin ah thukhente in ah na makaih in ah, Gideon pen tua hun in ah amau Midiante galin a neih laitak uh hi in ah, tua galin a neih Pasian nusia zel uh ahih manin, tua taisan zel uh ahih manin, Asherah milimte khawng, tuate khawng bia in ah, ahih takteh Pasian in ah dan pia in ah, tua panin ah Midiante i khut sung khuatung. Tua ahih man tua lai a tun tak ciangin Gideon pen Pasian in ah na na sam in ah, tua lai-ah a sap takteh amah in ah, kei pen a gina lo pen hing ci-in ah kigen in, ahi zongin ah a tawpna panin ah Pasian in ah a tuamtuam in ah vantung mite sawl in ah kilangsak in ah sam in ah, a sap tak ciangin ah Gideon in ah, tua leh Topa, nang na hih taktak lam kong theih nadingin, nong ompihna kong theih nadingin, hih ancilna ah tumulte koih ning in, tua tumulte zan ciangin ah daitui kiasak inla, tumulte kawtsak inla, a dang teng keusak in, ci-a Pasian in sengkhaw ahi ve. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah, aw, ci-in ah dawng in, tua panin ah tua bangmah in ah amah in ah tua tumul pen koih in ah, zan ciangin ah tua tumul teng na kawt takpi in ah, a zingsang ciang amah zong zing tungah tho in ah, tua tumul teng pen a tuisuk in hai khat pha hi ci. Tua khit tak ciangin ah, tua leh Topa heh ken, khatvei hong dong lai ning ci-in ah dong leuleu in, tua leh Topa aw, hih tumul teng keusak inla, a pualam teng ahih leh daitui kiasak in, ci-in ah ngen leuleu in, Topa in tua bangmah hi. Tua khit tak ciang, aw, Topa nong ompih hi ci, biakpiakna khat lui, tuate tam gen nawn kei ning, hun bei ahih manin ah. Tua panin ah amah zong giahphual ah pai in ah, a mite tawh giahphual ah pai in ah sakhan lut uh hi. Tua khit tak ciangin zingsang in ah a mite tawh mi 32,000 tawh kithawi in ah, Midiante galsim dingin amau pen giahphual ah hong om ta. Topa in na mite tam lua hi, ci-in ah na na hopih in, na mite khiam in, a laute, a dipkuate, a pataute, tuate ciahsak in, a cih takteh, tuate mi 10,000 ciah, 32,000 panin 22,000 cian lai. Tua khit tak ciangin, na mite tam lua lai hi. Galzawhna pen ko thahatna hi ci kha ding hi uh teh. Tua ahih man no thahatna hi lo ahihna a kilat nadingin, tui gei-ah, lui gei-ah na mite paisak in, ci-in ah a mite paisak in ah, a mite paisak tak ciangin ah tua bangin ah, hih lai panin tui khuk dinsuk in ah, tui sungah a tusuk a, tua a dawnte pen tuamkoih in, a khut tawh ui bangin ah tui a liakte pen tuamkoih in, ci-in ah Pasian in ah Gideon kiangah gen hi. Tua bangin ah a gen khit tak ciangin ah Gideon in zong pai in ah, 20,000 bang cih mawk pen mate, tua lui dungah dim kei dih ven maw. Ahi hang a group, a group a khen ding ahi ve. Dawnsak tua ban hih kei dih ve, mi 20,000 cih pen tawm lo ahi ve. Ahi zongin ah tua panin ah Tua a khuta a dawn, ui liah bangah a liak pen 300 hong pha in ah, hih teng tawh galsimin kuan in ci-in ah sawl hi. Ahi zong a galte a et ciangin ah, amau pen a sakol lengte, a gante, tua teng khempeuh tawh lui gei a, sehnel zahpha ci zen hi ven a Lai Siangtho in. Tua bangah a tam mi pen 300 tawh kuan ding cih pen hamsa sa mahmah dei ve, Gideon in. Ahi hang Pasian in ah ama i cih bang, Gideon in Pasian cih bang mang ahih manin tua tawh ama ompihna den a gen mah bangin tua na na sawl hi. Pasian in ah a na sap a, a na sawl cil in ah, Thukhente a lian 6 a neu 34na sungah, tua ciangin Kha Siangtho Gideon tungah hong tung a na na ci ahi. Tua Kha Siangtho tung ahih manin amah pen tua khamuanna, Pasian hopihna, Pasian ompihna tel cih taka tel hi mawk ahi ve. Halleluiah. Israel mite ahih kei leh Kha Siangtho tawmkhat hong bek kik pak leng. Thuciam Lui ahih leh Kha Siangtho Pasian in ah, den a i gen mah bangin, hong piak tak ciangin a zat nop pakte pen khauh taka tungsak. Ahi zongin a Thuciam Thak ciangin ah permanent a pia. Thuciam Lui ah pen zazi a pia. Amah in ah Samsonte khong thakhat thu a khauh taka Kha Siangtho tungsak ziau. Ahi hangah om suaksak lo. Thuciam Thak ciangin ah tua Kha Siangtho pen hong om suaksak. Tua gel kilamdanna. Tua ahih manin hih lai zong Kha Siangtho Gideon tungah tung ahih manin, amah in ah Pasian ompihna thei ahih manin, mu ahih manin, tel ahih manin, Pasian muang in ah 300 tawh cih pen Pasian i cih bangin ah zui in ah na na semin na na kuan hi. Ahi zongin amah pen lau lai veve hi ve. Lau lai veve. Sinna i cih pen, sinna i cih pen, Steve a kici, JG Steve a kici pa khat in ah, upna i cih pen Pasian in ah hong sin hi ci. Hong sin in ah, tua hong sin pen mite upna pen en kizang thei lo hi. Bang tawh kibang hiam, upna i cih pen hanawtna tawh kibang hi ci se ve man. Hanawtna pen nang a ding na zat den ding hoih napi in, ahi hangin ah tua hanawtna pen na lawmte khat, na zi na pasal khat, na nu na pa khat a dinga kizang thei lo, tua tawh zang khawm lecin hoih lo hi ci. Ahi hang nang a dinga tua hanawtna pen hoih. Tua mah banga tua upna i cih pen mi upna hatte tawh kikhawl a, amau tawh, amau nungzuih pen hoih napi in, ahi hang amau i upna tawh ei pen tua bangin ah gualzawhna kingah lo hi ci ahi. Tua ahih manin ah khat i upna, mimal upna, i upna ciat, hanawtna ei a ding hoih mah bangin mi a ding kizang khawm thei lo. Upna zong nang upna pen mi tuate um ta kei, thahat ta kei cih pen nang zong na up kei leh tua kizat khoppih thei lo. Tua ahih manin ah mipil khat pan bang ci hiam cih leh, Pasian in ah eite pen i upna hong test a, tua hong test tak ciang nam nih tawh hong test in ah, khat pen ei i upna pen man taktak hiam, Pasian muang taktak hi hiam, ci-in ah khat in ah hong test hi ci. A khat ciangin ah bang hiam cih leh, i upna a khauh hiam, a thahat hiam, ci-in ah Pasian in ah tua upna thahat nadingin ah hong sitna, hong testna hi ci-in ah na na gen hi. Tua ahih manin gualzawhna ngah nadingin ah upna, hih lai-ah zong bang na ci hiam cih leh, den a Gideon zong tua bangmah a upna test in ah, 32,000 tawh kuan pen tam lua, 10,000 ciahsak. Bang hi tak ciang bangzah ci leuleu, a vekin ah sitin la ci-in ah a tom a ci leng 300 ciansak in, tua lo teng ciahsak. 300 tawh, Lai Siangtho mundang khatah bang ci hiam cih leh, Samuel masa lian 14 a neu 6na ah, Pasian i nasepna pen kiciangtan lo. Amah in a tawm a tam tungah en lo. a mite lungsim tungah en hi ci-in ah na na gen hi. Tua khit tak ciangin ah hih lai-ah amau mite pen bangzah pha hiam cih leh, 137,000 pasal siset a galte pen, tua pen Thukhente a lian 8 a neu 10na sungah om in ah, ahi zongin galkap tam neihna hang hi lo cih pen Thuhilhkikna a lian 32 a neu 30na ah, Pasian in a ompih leh mi khat in ah 1000 pen a mai-ah taisak zo hi ci hi. A iang tua sung mah sim leng mi nih a phak leh 10,000 tai hi ci hi ve. Pasian ompihna galsimna ah tua Kha Siangtho in a na ompih a, Topa in a na tonpih nak leh mi nih in ah 10,000 taisak, mi khat in ah 1000 taisak zo. Thuhilhkikna 32 a neu 30na ah. Tua ahih manin hih lai amau simna taktak ding pen bangzah hiam cih leh, Pasian in ah ama galkap ding pen 27 bek kisamsak hi ci hi ve. A iang Pasian in 300 pia hi ci Lai Siangtho siamte in ah. A iang a kisap, Pasian in kisap a sak pen 27 bek, tua 135,000 a sim ding pen mi 27 bek Pasian in ah kisamsak hi ci mawk hi. Tua bangin ah hi in ah, a tomin ah ci leng tua panin ah hong paito in ah galsim dingin ah hong kithawi ta. Galsim ding kithawi tak ciangin ah amah zong lau lai veve, Gideon zong. A galphual pana tua leh ci-in Pasian in a lau tak ciangin ah, nang lau lai na hih ciangin ah tua leh na galte lamah paisuk inla, ei pau leh ngem khiankhian in cih suak mai ve maw. Amau thusim va ngai khinkhian in a ci ven cin. Amau zong khat tawh pai in ah a galte pen amau in nuai lamah zangkuam ah a galte, Midiante, Amalek mite a om zihziah. Tua pen zan a Gideon zong Pasian sawl in paisuk in ah, a paisuk takteh tua panin ah tua mi nih a galte pen amau i sakhan ah a buk vuah, zan a na kiho khang lo. Tua leh a kiho tak ciangah khat pan ah, aw, mang man ing. Ka mang in ah anlum khat hong tuksuk in ah Midiante i galphual i bukte hong deng in ah kisia in ah tuk in ah om hi, ci in ah. A ciangah khat pan ah interpretation, amah in ah tua a mang na khia hi ci. A khiat tak ciangin ah tua mang a khiat takteh, aw, tua pen Gideon i thaltang lo, Gideon i galsimna lo, bangmah dang hi lo hi, ci in ah a khiatna khat in na na khia tua zan kimpi a. Gideon in tua a zak tak ciang, aw, hi lian ei ci, aman zong Pasian phat hi ci ahi ve tua lai-ah. Halleluiah. Pasian phat, amah in Pasian muang ahih manin Pasian phat. Pasian kiangah thu ngen lungdam ko. Tua khit takteh ciahto. A mite nan i ihmu zihziah lai. Tho un. Tu-in ah i khut sungah Topa in ah i galte hong pia khin ta hi, ci-in ah tua galte a sim dingin a mi teng phong in ah khen thum in kisuah ding, mi 300, za ta, za ta. Tua ahih manin amau neih bang hiam cih leh a khut ah beltak mate, ei lamah beltak i cihte, leibel, tuate tawh, meilah tawh, pengkul tawh, tua pen tuki nei. Tua teng nei in ah, tua teng tawh 300, za ta, za ta, khen thum ah a um cih ding a kikhen uh. A kikhen tak ciangin a tom in ah gen lehang, tua lai panin ah kei hih bangbang hih un ci-in ah, ama hih bang a mite amah tawh a team khatte in ah hih dingin a sawl. Tua khit tak ciang tua bang a lawmte in ah a hih ding uh a, sawl in thakhat thu in ah um ci-in ah. Tua khit tak ciangin ah a meite uh, a belte uh sat kham in, a meite uh de in ah, pengkul mut in ah, Pasian ading le Gideon ading ci-in ah deihtakin awng in ah a ot tak ciangin ah a galte pen amau le amau kisim in ah, amau le amau lungmang in ah, tua bangin ah kisat in ah, taimang in ah, tua panin ah gualzawhna ngah uh hi ci-in ah Thukhente a lian 6na, 7na sungah na na gen hi. Tua ahih man ute naute, tuni in ah hih lai-ah i gen, tua Kha Siangtho in nakpi takin ah Pasian in ah ama tungah a tunsak tak ciangin deihtakin ah hih bangin ah gualzawhna Amaute in ah galsim ding hileh a mi lomlom tawh, a 32000 tawh hileh, aw, i thahat man hi ci ding. Ahi zongin ah Topa tha hi a cih theih nadingin 300 bek tawh Topa in ah kuansak in ah mi 135000 pen zosak in ah, a galte mau le mau kisatsak in ah gualzawhna la-in, tua bangin ah Gideon in ah Pasian kiang pan hong pai Kha Siangtho tha tawh gualzawhna a na ngahna kimu thei hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih man ute naute, Vance Havner a kici in ah bang na ci hiam cih leh, "Faith sees the invisible victory in the battle not yet fought, and does the impossible, wins the battle with new men and peculiar weapons," ci-in ah. Bang na ci hiam cih leh, upna in ah pen a kisim nai lo galphual pen upna tawh, tua upna in a kimu nai lo gualzawhna mu thei in ah, tua in ah, hih bangin ah galhiam, a lamdang galhiam, mi tawmnote tawh tua galhiam tawh hih bangin tua galzawhna nei hi ci-in ah na na gen in, tua galzawhna pen ei tha ahi lo-in ah upna tawh gal le ci-in ah, a na gal le tak ciangin tua upna tawh Topa tha tawh et takteh gualzawhna a ngahna pen hih bangin ah na na gen. Tua ahih man kha sungah tua i cih mah bangin ah i nuntakna sungah hamsatna tampi tak om ding. Oh, buaina tampi tak om ding. I nisim nuntakna sungah i tuah thu tampi tak om kha ding. Ahi zongin ah tuni-in ah tua Kha Siangtho i neih nak leh tua Kha Siangtho in ah eite pen a thakin ah hong tonpih ding a, tuni-in ah i thagum tawh i hih zawh lohnate Kha Siangtho in ah hong tonpih a, hong gualzawhpih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Worship team te in ah mun hong la un la. Tua ahih man ute naute, i nuntakna sungah khatvei lungngai kik ding hi hang. Tua Kha Siangtho pen nang le kei a dingin ah i kitangsap bangbang na hong sem. Pa Pasian in ah vantungah eite a dingin ah Topa Jesu in Pa kiangah hong thumsak in, Kha Siangtho in ah leitungah eite hong ompih in, i sungah hong om a, eite tawh hong omkhawm a, i nuntakna sungah i masuan ah hong tonpih tua Kha Siangtho ahi hi. Tua ahih man ute naute, pianthakna i ngah khit ciangin tua pianthakna tawh a mai na hi pah loin, i nuntakna sungah tua Kha Siangtho in ah lam hong lak a, tua Kha Siangtho in hong tonpih a, tua Kha Siangtho in i nuntakna hong makaih leh, tua in i nuntakna sungah ci le sa tawh i zawh loh khempeuh hong zosak nuam tua Kha Siangtho ahi hi. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah khatvei lungngai ding hi hang. I Pasian nang le kei a dingin ah a Tapa Jesu hong pia in, hong it in hong paisak tua Topa in nang le kei a dingin ah lei hong dawh tawntung in, a hoih pen hong gelsak in. Tua Topa in ah tuni-in ah nang le kei tagah bangin ah kong nusia kei ding ci-in ah a Kha Siangtho eite tawh hong omkhawmsak in, i sungah hong tenden in, eite lam hong lak dingin tunglam pan Kha Siangtho vangliatna tawh hong buasuk in ah, tua Kha Siangtho tha tawh tuni-in ah nangmah in, keimah in, aw, tua Topa hopih in, tua Topa tungah i vangikte nga in, tua Topa tungah i hamsatnate sungkhia in, ci le sa tawh i zawh loh khempeuh ahi zong tuni-in ah, aw, i lungkham mangbatnate zong tua Topa kiangah i kiko leh amah eite laisangah hong om a, amah in ah tuni-in ah hong thaksuaksak nuam a, tuni-in ah a thakin ah Kha Siangtho sathau nilhna thak, anointing thak, refreshing anointing thak Topa in hong pia nuam ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Kha Siangtho pen tuni-in, den a i sim mah bangin Sawltak 2:39na sungah eite adingah hong kipia, mi khempeuh adingah hong kibuak in, tuni-in ah nang na hopih a na hih leh nang kiangah Topa in ah a thakah hong lawng kik ding hi. Halleluiah. Tua Topa Kha Siangtho na hopih leh, tua Topa Kha Siangtho na muak leh, nang tungah Topa in ah na hong sem ding hi. Na masuan hong sem ding hi, na innkuan hong sem ding hi. Topa in nang le kei ading ahi zong, a pawlpi ading ahi zong, a masuan ah Topa in ah eite masuan ah hong ompih hong tonpih ding hi. Ute naute, i vekpi in ah dingto in ah, Kha Siangtho aw, nang loin bangmah hi thei kong ci-in ah Pasian min phatna nei khawm in, tua khit ciangin ci le sa tawh zong gimsa in, tawl kisa in, aw, tuni-in ah ci le sa tawh hanciam in, i bilte cing kei in cin tai tantan in, ahi hangin na lamet a bat ngei kei leh tuni-in ah Topa sathau nilhna thak ngah lecin, 135,000 a dosak dinga 300 a kuansak pan, tuni-in ah Pasian khephungah kisung khia photphot lecin na masuan ah Topa in hong gualzawhpih ding hi. Amen. Ute naute, tua Topa mitsuan in nang le kei adingin Topa Kha Siangtho hong kipia khin ta hi. Nang le kei adingin Topa Kha Siangtho hong kibaw khin ta hi. Tua ahih man tua Kha Siangtho tuni-in ah eite in hopih in ah, eite in amah mun pia in ah, eite in amah, tuni-in ah kimakaihsak in i nuntakna sungah ama lamlahna tawh i kalsuan leh ama lawnna thak, Kha Siangtho nasepna thak, anointing thak Topa in ah mimal kim tungah hong pia ding hi. Tuni-in i kitangsap pen anointing thak hi. Kei kamtuam ngah khin ing cih ciang bek hi lo hi. Kha Siangtho tawh i kidim kul hi. Kha Siangtho tawh kidim paisuak ci om thei lo ahih manin, tuni-in ah tua Topa hopih in, ama thu lungngai in, amah hopihpih in, amah tawh tonkhawm in i hih tak ciangin, tua Kha Siangtho in nang hong hopih dinga, ama hopihna awte za dinga, na ngaihsut khempeuh tungah Topa na hong sem dinga, dena mihoihte bangin piakkhiatna ahi zongin, itna tawh kidim ahi zongin, upna tawh ahi zongin, Topa in tua vangliatna tawh nang tungah hong sem ding hi. I vekpi-in ah Topa min phat khawm ding hi hang, tua khit ciangin ah ki-ap khawm ding hi hang.